Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 jen kaw nna, RVA Facebook page, YouTube channel, WeChat hte TikTok ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw nsen online lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng, ngwipyaw hkam kaja, myingwi simsa ai chyeju hkam la lu myit ga ngu, kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni May shata 27 ya, laban bat 3 ya shani re, Jinghpaw shata, Shala ta 12 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hpe hti sumru la ai hpang, asak gunggu wunli wungau lu lamang hte, buga shiga, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumru la nga ga. Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Marku laika daw kaba 10, kaji 32 kaw na 45 hta na rai nga ai. Yu mu, anhte Yerusalem mare de lung wa nga ga ai. Dai Masha Kasha gaw, jau kaba ni hte laika ka ai sara ni a lata de ap kau ai hkrum na ra ai. Shanhte gaw shi hpe si dam jahkrat hkra mara shagun na ma ai hte, shi hpe tara maigan amyu ni a lata de ap kau na ma ai. Shanhte gaw shi hpe asawng asang di na, mayen mahtaw bun ai hte, shi hpe anu kayat nhtawm, sat kau na ma ai. Rai timung, masum ya hpang shi bai hkrung rawt na ra ai, ngu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Jahtum mungga hpe hti sumru yu shaloi, Yesu nni nkri hkrum ra na lam, masum ngu na lang tsun ai hpe na la lu ga ai. Madu Yesu gaw Yerusalem de kasa ni hte arau lung wa shaloi, shi nni nkri hkrum ra na lam, sat kau hkrum na lam, masum ya nhtoi hta bai hkrung rawt wa na lam ni hpe tsun dan ai shaloi, Yaku hte shi a kanau yan gaw, Madu Yesu hpung shingkang dan hkung ai shaloi e, bai maga de langai mi, hkra maga de langai mi nga lu na, ahkang hpe jaw na matu hpyi nem ma ai. Kaja wa teng sha nga yang, ndai kasa yan shan lahkawng gaw Madu Yesu tsun mayu ai lam ni hpe n chye madat ai rai nga ai. Shan lahkawng gaw mungkan ga na arawng aya reng pa wa hpang de hkan nang mat na lam rai nga ai. Dai zawn, Madu Yesu a kasa ni pyi, arawng aya reng pa wa mahkam de du mat wa ai hpe mu lu nga ga ai. Ya dai ni na prat hta e, mungdan hpe up hkang nga ai ningbaw ningla ni, reng kaba ai shara kaw nga nga ai nkau mi gaw, reng pa wa hte jahkrit shama ai, bai tinang tinggyeng lam a matu akyu tam ai, Madu a reng ngang gring na matu, kaga masha ni hpe adip arip di, dip sha taw ai rai nga ai. Rai tim, Madu Yesu tsun ai gaw, ningbaw ningla byin mayu ai wa gaw, mayam shawng tai ra ai, nga nna tsun da nga ai. Shi hkum nan mung, shi hpe daw jau ai hpe hkam la na matu du sa ai n re, masha hpe daw jau na matu she du sa re lam hpe asan sha tsun shadum da ya nga ai. Ya matut nna, asak gunggu wunli wungau lu lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau wunpawng myu sha ni, dai ni na hkamja lam machye machyang madat hkaja la na aten lamang hta gaw, shiga madat ni chye mayu nna hpyi shawn tawn da ai namchying hpe shingra mungding si mawan hku nna, gara hku akyu jashawn jai lang mai hte seng nna, sat sagawn hkaja da lu ai made hpe karan kachyan ya mayu ai. Anhte lusha jai lang nga ai namchying gaw, malu masha shat mai shadu ai shaloi, nsam yu tsawm daw sha n rai, hkumhkrang hkam kaja lam a matu mung, grai akyu nga ai shingra mungding si mawan kaja langai rai nga ai. Namchying hta e hkumhkrang hpe akyu jaw ai shan dat, mawm dat, vitamin C, vitamin E, vitamin K, sodium, potassium, calcium dat, magri dat, hpri dat hte zin dat ni rawng ai re majaw, hkam kaja lam manghkang amyu myu si lajang ai hta, si mawan kaja tai ya lu nga ai. Hkumhkrang hkam kaja lam hpe gade daram gara hku akyu jaw ai kun ngu ai hpe hkaja yu ai shaloi, namchying hta antioxidant grai law rawng ai majaw, kensa ana n byin hkra makawp maga ya lu ai. Kensa cell ni hpe shamyit kau ya lu ai atsam rawng ai. Namchying hpe kensa ana hte seng nna, sawk sagawn chyam maram lam galaw yu ai shaloi, pu mawng ana, shatkan kensa ana, chyu mawng ana ni n byin hkra makawp maga ya ai lam chye lu ai. Bai sha n-ga, lami laman hkri hkraw bum machyi ai hpe mung, hkyam sa mai tsai shangun ai zawn, sai kata na jumtwi dat law rawng ai hpe shayawm kau ya lu ai majaw, jitdwi ana, si shamai ai hta mung jai lang ai rai nga ai. Cholesterol grai law taw ai rai yang, namchying hpe shat mai lusha shadu ai hta bang sha jang, cholesterol law shadang yawm mat lu ai. Rai tim, si mawan hku jai lang na namchying gaw ajet rai na ra nga ai. Namchying n jet ai rai yang gaw, si tai ai lusha kaja n byin lu na hpe chye tawn da ga. Namchying hta rawng ai dat hpan bai langai mi gaw, hkam jan lu na hkumchying n-gun hpe sharawt ya lu nna, katsi lawt waw shawn ai, jahkru ai, hkum kahtet machyi ai ana ahkya ni n byin hkra makawp maga ya lu ai. Dai ana ahkya ni byin wa yang, namchying shingmun hpalap chyaw mi a ka-ang hkup daram hte nga chyu lum lum re ai lu ya jang, hkyam sa mai tsai ai lam tsun da nga ai. Namchying gaw salum ana n byin hkra mung makawp maga ya lu ai. Namchying hta rawng ai curcumin dat gaw salum sai lam lasa ni bungli galaw ai hpe grau kaja shangun ai. Salum sai lam lasa ni bungli atsawm n lu galaw mat ai rai yang, sai gumdin kasha ni pat majaw rawng wa ai. Dai kaw na, salum sai lam gyip ana byin wa chye hte, sai rawt ana byin wa lu nga ai. Dai re majaw, sai lam lasa ni atsawm sha bungli galaw lu na matu, curcumin dat rawng ai namchying hpe sha ya na ra nga ai. Bai nna, antioxidant rawng ai gaw, kensa ana, grau nna shatkan kensa hte pu kensa hpe makawp maga ya lu ai sha n-ga, cholesterol n rawt jat hkra mung, rawng sharap shara ya lu ai. De a akyu gaw, salum sai lam gyip ana, sin hta sau shajan law rawng ai ana, sai rawt ana, jitdwi ana, hkum katsing si ana ni n byin hkra, maga mi hku nna makawp maga ya lawm ai rai nga ai. Namchying gaw hpum shayawm mayu ai masha ni a matu mung, lawan dik ai hku karum ya lu ai. Sau shajan ni hpe lawan ai hku shayawm kau ya lu ai zawn, bum ai hpe mung shayawm kau ya lu ai. Dai re majaw, hpum shayawm mayu ai masha ni hte hkum numnak shadang n rawt jat hkra hkang da mayu ai masha ni gaw, lusha sha ngut shagu, namchying shadung hpe hpalap chyaw mi a ka-ang hkup daram, hpunlum hte tsing nna lu ya jang, kaja ai lam tsun da nga ai. Bai nna, asak kaba wa ai ten byin chye ai, matsing yan hten mat ai, Alzheimer ana matu namchying gaw makawp maga ya lu ai. Alzheimer ana hte seng nna, The Healthy Magazine hta namchying sha law ai India amyu sha ni gaw, sinna mungdan masha ni htan Alzheimer ana byin ai masha grau yawm ai lam tsun tawn da nga ai. Ndai lam ni gaw, namchying sha nna hkam la lu mai ai hkam kaja lam akyu ara ni rai nga ai. Tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, ndai namchying gaw ya sha anhte na la lu saga ai hte maren, hkumhkrang hkam kaja lam akyu law law hpe jaw ya lu ai, shingra mungding si mawan lusha kaja langai rai nga ai. Rai timung, n mai sha ai aten ni nga ai hte, koi gam ra ai masha ni nga ai hpe mung, anhte chye tawn da na ra ga ai. Dai gaw, nambat langai, namchying gaw shayi num ni hkra lang ai ten hpe n-gun jaw ai, shing n rai, put jat hpe jasu alun ya re majaw, ma hkum rai taw ai kanu num ni hte, ma kaji chyu jaw taw ai ma kanu ni, sadi koi gam ya lu yang gaw kaja ai. Grau nna, ma hkum shata naw hkalung ai ten n sha yang kaja ai lam, hpaji jaw matsun da nga ai. Nambat lahkawng, shagri hta nlung rawng ai masha ni koi gam lu yang kaja ai. Hpa majaw nga yang, namchying sha jang, shagri hpe grau machyi shangun ai re majaw, shagri hta nlung rawng ai masha ni koi kam lu yang, kaja dik re nga nna tsun da nga ai. Nambat masum, sade hta nlung rawng ai. Si tai ai lusha re nga tim, namchying hpe shani shagu grai law sha taw ai rai jang gaw, sade hta nlung rawng ai ana byin shangun lu na hpe hkrit tsang ra nga ai. Dai majaw, shadawn sharam rai lusha na gaw ra ai. Dai hte maren, jitdwi ana lu ai masha ni mung, namchying sha ai gaw, sai kata na jumdwi dat hpe shayawm kau ya lu ai majaw, namchying gaw sha ya na kaja ai lusha re nga tim, grai law hkra gaw n mai sha na ga ai. Hpa malu masha si mawan hpe rai timung, shi shadawn shadang hte hkrak rai, shadawn sharam sha chye rai yang she, si mawan kaja, lusha kaja ni tai na rai nga ai ngu, garan kachyan ya dat lu ga ai. Ya matut nna, buga shiga ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni na buga shiga hta gaw, Myanmar mungdan hta RVA nsen shapoi dap myu sha ga 5200 bai jat la lu sai shiga rai nga ai. Myanmar mungdan hta RVA nsen shapoi dap hpe RVA Akha hte RVA Kayan myu sha ga 5200 bai hpaw jat la lu sai rai nga ai. Lai wa sai ten, Myanmar mungdan hta RVA kaw nna myu sha baw sang ga 10,000 hte Madu a kabu gara shiga hpe hkaw tsun gat hkai shapoi taw ai rai nna, ninghtoi 24 shataman 5, 2026 ya shani, Yangon Saint Mary Cathedral kaw galaw ai Caritas Myanmar 25 ning hpring chyeju dum Jubilee Misa hkungga hta Wa Sara Daw Kaba Cardinal Charles Bo kaw nna, RVA Akha hte RVA Kayan ni hpe bai hpaw jat dat sai lam ndau shana ya sai rai nga ai. Matut nna, majan a majaw, Mandalay Myitkyina mawtaw lam kaba ntsa, mawtaw tsa lam pat shingdang hkrum nga ai shiga rai nga ai. Mandalay Myitkyina mawtaw lam ntsa hta, majan a majaw, hkawm wa hkawm sa ai lam hpe pat da ai majaw, hkrinlam hkawm nga ai mawtaw tsa lam daram pat hkrum nga ai gaw, 4 ya daram rai nga sai lam hpe chye lu ga ai. Kata, Indaw hte Mawlu ni hta majan laja nna byin nga ai majaw, kata mare makau hkan e mawtaw tsa lam pat shingdang hkrum nga ai lam hpe hkrinlam hkawm nga ai mung shawa langai mi gaw ndai hku tsun ai. Kata myu kata pat shingdang hkrum nga ai ni grai law ai, kun rai htaw ai mawtaw ni, hkrinlam hkawm ai mawtaw ni, mawtaw ni yawng rai yang, tsa lam nga ai. Naba hte kata lapran majan byin ai kaw nna lam pat hpang wa ai. Majan byin nga ai majaw, mawtaw ni yawng hpe myu kata hta sha tawn da ra ai, nga nna tsun ai. Nansi Awng, Mawlu, Naba, Indaw hte Hti Chyai lam hpe lai wa sai May shata 22 ya shani kawn hpang nna pat da sai rai nga ai. Ya na zawn lam pat ai majaw, Myitkyina Mandalay lam hku nna kun rai htaw shalai ai ni, hkawm wa hkawm sa hkrinlam hkawm mawtaw ni hte mung shawa ni mayak mahkak law law hkrum sha nga ai lam hpe, The 24 Media kaw nna chye lu ga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang Lasham Hkali mahkawn da ai, Nu a Mungdan ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Shawng de Dingsing Jau Aseng Lahtaw Hka Pra kaw shanu nga nna, ya Mandalay, Saint John Jawng Ginwang kaw shanu nga ai, Teresa Myitung Seng Bu kaw nna, ya ten Dingsing Jau Ginwang, Hka Pra mare hta shanu nga ai, Salang Albert Nhka Yaw Htung, Jan Mary Maru Lu Htoi, Salang John Labya Naw San, Salang Petru Tashi Yaw Htung, Jan Rosa Nhkum Nhka Ji Ra, Maria Goretti Nhkum Nhka Bawk Hkawn, Salang Yawhan Nhkum Nhka Sai Naw, Jan Elizabeth Lazum Kai Bran, Salang Stephen Nhkum Nhka Doi Ring, Jan Veronica Mari Jat Seng, kun dinghku nta masha ni yawng, du nga ai shara kaw na, myit ngwi simsa, kabu gara let madat hkam la lu mu ga matu, marit myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shadau mare lawk langai kaw shanu nga nna, ya Miwa mung, Lungchawn Jau Ginwang, Husa myu kaw shanu nga ai, Jan Teresa Nlam Htuk Lai kaw nna, shawng nnan Wa Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn let, ya ten anhte Myanmar mungdan hta nsim nsa majan byin taw nga ai rai tim, lani mi na nhtoi hta mungdan lawan ngwipyaw simsa wa lu nna, ndut ndang rai hkawm wa hkawm sa lu u ga hte, mungdan hpe woi awn taw nga ai mungdu salang ni yawng mung, tara rap ra ai hku nna, woi awn sa wa lu mu ga ngu, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Zaubung Jau Ginwang, Kahtan Kawng mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Mangwin mare Saint Patrick Camp kaw shanu nga ai Jan Mary Tsingyu Bawk Ja kaw nna, shawng nnan hpan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum let, ya ten hta ja gumhpraw tam nga ai tsawra ai kasha yan, Moring Wa Je Seng Pan hte Joseph Wa Je Myu San yan nau, du nga ai shara hta ngwipyaw hkam kaja ai let, ja gumhpraw tam ai lam hta atsawm sha tam ram la lu ga, du maw mawn ai, n hkru n kaja manghkang hpa mung n hkrum ai sha, lam shagu hta Karai Wa bau sin ya nga u ga ngu, ngai kanu akyu hpyi ya nga let, myit n-gun awai lu la mu ga, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Waimaw Jau Aseng, Mahkaw Yang mare kaw shanu nga ai Lucia Sai Jan Nu kaw nna, lai wa sai 2020 ning aten madu woi la sai an nau ni a tsawra dik ai chyeju madu chyinghkai nu Rutha Njip Htu Ra hpe marit myit dum ai hte, nu a wenyi ngwipyaw ai sumsing ja mungdan hta ban sa ning ngai nga lu ga hte, anhte ngam nga ai dum nta masha ni ngwipyaw hkam kaja myit ngwi simsa let, madat hkam la lu mi ga matu hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, Mary Tsingyu Bawk Ja hte Lucia Sai Jan Nu yan ra sharawng hpyi shawn dat ai Nu a Mungdan ngu ai mahkawn hpe shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai. Mungkan ting hta ngai hpe grau tsawra, nu a tsawra myit. Hkristu kaw na jam jau hkam let ngai hpe ba maga, nu a tsaw myit hpang lai n sa, ngai kaba wa, nu a masin, nu a salum dai mungkan ntsa, nu a lam hten hta. Chyinghkai nu a tsaw myit hpe kau da sat ai nu kasha, singkaw kungwa jasap tsaw myit ngai marit mat wa, nu a chyeju htang na malai, zingri zingra nu hpe mala, nu hpe kau da sai, tsin-yam hkrum ai nu a prat shingtai. Nu e, nu hpang bai wa ai ten, hpang hkan mat sai, hpang hkan mat sai le. Nu e, nu e, nu a raw ya e, nu e, nu e, ten ning dik na, ten ning rai na, mungkan hkalem hta, ngai hkra hta ngai hpe grau tsawra, nu a tsawra ni. Hkristu kaw na jam jau hkam let ngai hpe ba maga, nu a tsaw myit bang lai n sa, ngai kaba wa, nu a masin, nu a salum dai mungkan ntsa, nu a lahkyen hta. Hkai nu a tsaw myit kau da, sawt ai nu kasha. Singkaw kungwa jahtam tsaw myit ngai marit mat wa, nu a chyeju htang na malai, zingri zingra, nu hpe malap, nu hpe kau da sai, tsin-yam hkrum ai, nu a prat shingtai. Nu e, nu hpang bai wa ai ten, hpang hkan mat sai, hpang hkan mat sai le. Nu e, nu e, ya raw ya le, nu e, nu e, kaning dik na, kaning rai na, mungkan hkalan hta ngai hkrai nga ra sai. Ndai mungkan nu nga n pyaw ai, nu a mungdan, sumsing mungdan, nu na pyaw na sai, hpyi ya ai, sa ai nu kasha. Nu e, nu e, nu e. E, ani seng wa she rai nga ai, malu masha ni grai mari jinghkung nga ai le, gara de sa na ma? Aw, na nhpu doi, mare de nta wang wa kawan yu ga nga nna, malu masha ni mari shachyip ya nga ai law. Hka, ya aning tawng gaw gara de ma? Aning seng nang hpa n na shi ai i? Le, hpa baw shiga wa re ta? Ya hte sha anhte hpyen yen kyem na gu mi tung awng gam le, hpyen maza zim taw sai nga majaw, mare de wa na shi na sun sa ai lam kaw, hkam bawm kabye hkala la ai da le. Asha i, awng gam bawm hkala la ai aw, aga myit n pyaw sai wa re. Re law, ningseng e ya, hpu doi mare de wa na nga ai gaw, grai sadi ra na re lu, ya ten hpyen masa mi zim ai she nga tim, jai lang da sai hkam bawm hte kapaw chye ai laknak ngam arung arai ni gaw, masha kaja ai, n kaja ai, garan ginhka taw na n re ai majaw, masha asak si sum ai madang hku na, aten ntam kapaw chye ai baw re ai da. Ngut yang, hkam bawm hte majan laknak ngam ni gaw, galoi ma hpoi mat ai, asak htum ai lam n nga ai da. E law, hka ya aning tawng tsun dan yang she, gara de pyi le hkawm na zawn n nga mat nga le. Ngu nna, sadi maja ra ai sara ni hpe mung, aning ni chye da ra ai lu. Le, naw she tsun dan yu rit. Bawm sadi jaw masat nga ai sara ni, majan na majaw tawn kau da sai mare kahtawng ni, yi sun hkauna na nam maling ni, majan nhpan byin ai sara ni, hpyen dap dingsa ni, hpyen shagit sara ni, kadai nlang mat sai lam hte mahkrai dingsa ni, myit prap wan shadaw ni, hka dim hka pawt ni, hkala hkrum ai shing n rai, si taw ai dusat mang ni nga ai shara hkan, tsep kawp n mai sa ai, ngut nna, wa ya sumri daw ni hte, myit hta nsen na zawn san ai rai ni hpe mu hkrup yang, nsa jum, nsa hkra ai gaw, kaja dik rai nga ai. Aw, atsawm myit yu yang gaw hprit tsang hpa wa she rai nga ai i? Htaw na nhpu doi she hkan sa wa nga ai. Nau na na hkan sa wa yu ai le, lam kaw hpa wa byin taw sai kun ngu yang, nan ning wa she jahta taw nga hka gaw. Aw, nang hpawt de hkawm na lam wa jahta hkat nga ga ai. Hpa baw lam ni wa ta ai? Aw, majan byin lai sai shara hkan, naw sadi maja ra ai lam wa tsun dan hkat nga ga ai, an ning hkrai. Ngai mung ya hteng, kyem kaw bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw hpung ni kawn sa tsun dan ai kaw, madat la nna grai gaw n gwi ai re wa, hka, rai tim, mare de n wa kawan ai mung shaning kaba rai mat nna, wa yu na re ngu hkyen taw ai wa rai nga ai. Dai shaloi tsun dan ai lam ni mung, anhte mung shawa ni a matu gaw grai akyu rawng ai re. Dai lamang hta ngai grau matsing la ai gaw, shimlum lam a shingtawn ga ni rai nga ai. Anhte yawng chye da ra ai gaw, hkrit tsang ra ai gaiwang shara de hkum sa, hkrit tsang ra ai arung arai ni hpe ahtawk hkra ai jum tek lang ai lam hkum galaw, hkrit tsang ra ai rai lama ma mu hkrup wa yang seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Sadi maja ga, bawm tsinyam kaw na lawt lu hkra, shimlum ai hku nga sa ga. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.